Mabi nyɛ kɔ Gbawe TV, Nyɔŋmɔ dromɔ naa, nɔ ni wɔkɛfɔ wɔhiɛ yɛ Manya Walk lɛ mli lɛ, wɔtee wɔba. Tsɛ lɛ dromɔ naa, wɔnaa ebashɛ wɔ park kome nɔ. Mina akɛ etɔ lɛ nɔ, ebata shi yɛ esɛɛ mli bibioo yɛ biɛ ni ekɛmiijɔɔ eyi. Shi suɔmɔ ni eyɔɔ kɛha Gbawe TV, kɛ Ga Mashi fɛɛ, kɛ Manyabii fɛɛ hewɔ, eŋmɛ wɔ gbɛ ni wɔkɛ lɛ awie saji enyɔ ko yɛ walk nɛɛ mli. Nuumo, ofainɛ wɔmiibɔ bo omanye. Omanye jurɔ abla bo. Ofainɛ obaanyɛ ojie shi fioo otsɔɔ wɔ. Ofainɛ, migbɛi ji Nii Ayitey Animle, Manhia Otsiamɛ. Nyɛfɔ nyɛnine nyɛtsɛ wɔ akɛ shi nyɛmiifee kpaa mli gbɔlemɔ. Anɔkwale wɔna akɛ jeee no pɛ, nyɛ afi nɛɛ lɛ nyɛkɛ nibii babaoo eŋmɛ nyɛhiɛ, nyɛsaa maŋ mli. Ŋmɛnɛ kpaa mli gbɔlemɔ akɛ nibii babaoo ka sɛɛ ni abaafee. Mɛni kanyan nyɛ nyɛkɛfee nɛkɛ nɔ ko nɛɛ? Yoo, oyiwaladɔŋŋ, efeɔ akɛ nɔ ni kanyan wɔ ni wɔfee nɛkɛ gbɛ, wɔto nɛkɛ gbɛjianɔtoo nɛɛ ji, esa afi lɛ, wɔfɛɛ wɔ Ga Manyɛ, ni ji Naa Dede Oma Eduro. Hiimeji atsɛlɛ kɛtee hiimeji abɔɔ mli. Ni wɔ Ga Tɛte kɛ Tɛtɛ fɛɛ, eba lɛ akɛ esa ni wɔkɛ kpoo aye wɔ afi lɛ. Ni nakai bei amli nɔŋŋ hu, wɔ diɛŋtsɛ yɛ maŋ nɛɛ mli, wɔ Nii Kwaku Datrɛ ni ji etɛ, lɛ hu etsɔ eyaka ebɛku nɔ. Enɛ hewɔ, eba lɛ akɛ esa ni wɔkɛ wɔnɔ fɛɛ nɔ aŋmɛ shi kpoo, bɔ ni afee ni wɔtao he ko wɔto lɛ, kɛ wɔto lɛ wɔgbe naa, kɛkɛ agbɛnɛ wɔtsa wɔ afiyeli lɛ nɔ. Enɛ hewɔ esa afi lɛ lɛ wɔyeee lɛ jogbaŋŋ. No hewɔ afi nɛɛ ni eba ni na wɔ, ni dromɔ naa, wɔna Naa Dede Oma Eduro toohe, ni wɔna wɔ Nii Kwaku Datrɛ ni ji etɛ hu toohe lɛ, wɔkɛɛ daabi. Esa afi lɛ wɔkɛ fɛɛ miifutu afi nɛɛ, ni wɔfee lɛ ni efee jogbaŋŋ. No ha ni eba lɛ akɛ wɔ organize nɛkɛ nibii nɛɛ, bɔ ni afee ni eha afiyeli lɛ ekanya wɔ kɛya hiɛgbɛ, ni enyɛ efee omanye hu eha wɔ. Gbawe TV lɛ kɛ eba lɛ kpaa mli gbɔlemɔ ni ji Earth Walk, ni ofee yɛ Ga Mashi, aloo kɛ maŋsɛɛ po ni ofɔko ni etsɛko mli lɛ, belɛ no tsɔɔ akɛ onii lɛ ni ofeɔ lɛ, eyeko emuu. Mitee Earth Walk aahu, shi Manya nɔ nɛɛ lɛ, minako eko dã. Wɔje shishi kɛjɛ leebi ni je na wɔ. Ei, wɔnyiɛ Gbawe kɛ wɔnibii, mɛni ji nɔ ni kanyan nyɛ kɛ lɛ kɛ hewalɛ ni nyɛkɛfee lɛ kɛ Earth Walk nɛɛ? Yaa, taakɛ bɔ ni miwie kɛtsɔ hiɛ lɛ, esa afi lɛ atsi wɔ awo tsu mli. Hewɔ eha wɔnyɛ wɔfee nɔ ko, nɔ ko, nɔ ko. No hewɔ afi nɛɛ, no tamɔ bɔ ni awieɔ, wɔkɛ Soo fata Sohaa he. No ha ni ona lɛ bɔ ni ona lɛ. Nuumo, wɔda bo shi, ojogbaŋŋ, oshi kome kwɛ, mɛni ji ogbɛi? Migbɛi ji Nii Ayitey Animle, Owia Nka, Manhia Otsiamɛ. Maŋbii, mina akɛ hiimeji babaoo kpe shi yɛ biɛ nɛɛ, etɔ amɛ, shi makpa amɛ fai ni amɛkɛ mi ana wiemɔ fioo kɛha nyɛ hewɔ. No hewɔ wɔbaatsi wɔbɛŋkɛ wɔpapa ekome lɛ hu. Nuumo, ofainɛ obaanyɛ ojie shi fioo otsɔɔ wɔ. Migbɛi ji Nii Oku Kwaku Pon. Miji maŋ woloŋmalɔ. Ojogbaŋŋ, ni ofee woloŋmalɔ lɛ kɛ, belɛ no tsɔɔ akɛ belɛ eka shi diŋŋ, belɛ akɔntaabuu lɛ, belɛ fɛɛ yɔɔ odɛŋ. Yɛ, anɔkwale. Fɛɛ makɛɛ shi maŋ otsiamɛ ewie nɔ fɛɛ nɔ. Shi mi hu ŋaa fioo ko ni mitaoɔ mawie ji bulɛ he hiaa. Ni bulɛ ehaa wɔsɛɛ tsɔɔ. Kɛ oyɛ je lɛ mli ni obuuu onukpa lɛ, owala sɛɛ foɔ. Nɔ ni pɛ mitaoɔ makɛɛ wɔmaŋ oblahii kɛ Gamɛi fɛɛ ji, wɔkɛ bulɛ aha onukpa. Kɛ onukpa hu kɛ bulɛ eha gbekɛ. Shi kɛ bo gbekɛ okɛ bulɛ haaa onukpa, onukpa hu kɛ bulɛ haaa bo. Wɔmli nɔ ni pɛ mitaoɔ makɛɛ ji, bulɛ ehiaa. Ni kɛ wɔ fɛɛ, wɔfɛɛ, wɔkɛ obuɔ wɔhe lɛ, fɛɛ akɛ nɔ fɛɛ nɔ wɔtaoɔ wɔnine baashɛ nɔ. Fɛɛ nɔ omanye aba. Oyiwaladɔŋŋ waa diɛŋtsɛ. Oha ni miwiemɔ fɛɛ ni mawie fɛɛ ehɔ mi atroma. Minaa nɔ ni mawie dɔŋŋ, ejaakɛ sane lɛ fɛɛ ni owie, bulɛ ehiaa. Miiya wɔnuumo ekome lɛ hu nɔ. Onukpa, ofainɛ wɔmiibɔ bo omanye. Manye abla wɔ. Ofainɛ obaanyɛ ojie oshi fioo otsɔɔ wɔ. Migbɛi ji Nii Ayitey Blankson. Miji Ofoli We weku nukpa. Yɛ jɛmɛ hu nɔŋŋ, miji Manhia Council of Elders, amɛchairman, amɛsɛinɔtalɔ. Ona mi. Kɛ okɛɛ Ofoli We weku nukpa, Ofoli We weku lɛ, ofainɛ, edamɔ maŋ yaa nɔ mli? Ofainɛ, maŋ yaa nɔ ni. Maŋ yaa, wɔhiɛ wekui kpawo. No hewɔ ekome weku nukpa ji mi. Onukpa, wɔna akɛ shi nyɛtee headwork nɛɛ ni headwork nɛɛ eko bako dã. Yɛ mi mihiɛ nɔ, mɔ ni kwɛɔ mi ni ele akɛ shi headwork nɛɛ eko eba yɛ eko dã yɛ Ga Mashi nɛɛ, eya ni wɔle. Wɔna akɛ eko bako dã. Ofee weku nukpa, mɛni kanya oweku ni amɛkɛ amɛhe wo lɛ kɛ headwork nɛɛ mli? Yoo, miida bo shi yɛ sane ni obi mi nɛɛ. Efeɔ mi akɛ shi nakai ni. Maŋ yaa, eshɛ he ko ni esa ni wɔha ni anu wɔhe. Ejaakɛ shi wɔfee nibii babaoo ni anuuu wɔhe. No hewɔ he ni ashɛ, tamɔ bɔ ni otsaami lɛ wie lɛ, bɔ ni nyɛsɛɛ afi lɛ nibii tee nɔ ni wɔnyɛɛɛ wɔfee nɔ ko wɔhewɔ, wɔ fɛɛ wɔna gbeekpamɔ kome akɛ shi afi nɛɛ esa ni wɔwo wɔhe nɔ, koni mɛi anu wɔhe, ni ana akɛ shi wɔnyɛko duŋ shi. No hewɔ ni wɔ fɛɛ wɔbo oblahii bii anaa wɔkɛ amɛ na shitamɔ. Ni ebala akɛ esa ni wɔwo wɔhe nɔ ni wɔfee nɔ ni wɔfeɔ nɛɛ. Wɔkɛjɛ ona nɔ ni wɔfee nɛɛ, bɛ nɔ ni tee nɔ ni wɔnyɛɛɛ wɔfee nɔ ko lɛ, no hewɔ ha ni afi nɛɛ wɔfee lɛ bɔ ni wɔfee lɛ. Jogbaŋŋ weku nukpa, mɛni maŋbii aloo Ga Mashi fɛɛ akpa gbɛ kɛji ni tsɔ afi wɔdromɔ ni wɔsɛɛ afi anina wɔ? Oo, eyɛ fɛo tamɔ nɔ ko. Wɔsɛɛ afi lɛ, mina akɛ shi nɛkɛ wɔ program nɛɛ ni wɔ start nɛɛ, wɔsɛɛ afi lɛ, wɔna afii 10. No hewɔ kɛ nakai afi lɛ shɛ, lɛ bɔ ni ona lɛ, ona lɛ nakai kwraa. Obaana lɛ srɔto ko. Ejaakɛ shi ni afii 10 shɛ, obaaye wɔ afii 10 gbi jɔɔ. No hewɔ wɔsɛɛ afi lɛ, bɔ ni ona lɛ lɛ, ebaafee bɔ ni ona lɛ kwraa. Yoo, kwɛlɔi. Akɛɛ kɛ obaafee nɔ ko ni yoo bɛ mli lɛ, bɛ ni eyeko emuu. Tsɛlɛ dromɔ, wekumɛi onukpai ni wɔna yɛ maŋ yaa, wɔnine shɛ wɔmami kome nɔ yɛ biɛ nɛɛ. Ni bɛ nyɛle momo. Yei lɛ, kɛ okɛɛ shi wɔnyiɛ onu tɔ ni no yi ni bɛ shia lɛ ntsɛ po lɛ, kɛ eyi po lɛ ntsɛ po lɛ, eyɛ nɔ ko ni ekɛbaa bo. Atsɛ gbɛ. Mma, ofainɛ wɔmiibo bo omanye. Manye jura bla ni. Ofainɛ obaanyɛ ojie oshi fioo otsɔɔ wɔ. Yoo, ofainɛ migbɛi atsɛɔ mi Naa Sakwaa ni ji klɛŋklɛŋ mɔ, ni ji maŋ yaa fɛɛ maŋnyo kome pɛ. Ee, maŋbii bɛ, jeee gbɔmɔ bibioo wɔkɛwieɔ. Manyɛ, shi kome ekoŋŋ wɔmiibo bo omanye. Manye abla oo. Manyɛ, ni ofee yoo ni odamɔ maŋ naa, ni ŋmɛnɛ lɛ hu lɛ, gbijurɔyeli ko ni nyɛye lɛ, wɔnako eko dã, ni ji headwork nɛɛ mli. Wɔnako eko dã, ni wɔna oblayei abii kɛ oblahii abii. Ni ofee yoo fɔ yoo lɛ, kɛ okwɛ nɔ ni tee nɔ, mɛni oyɔɔ wiemɔ yɛ he? Yoo, maŋbii fɛɛ nyɛyiwaladɔŋŋ. Kɛtsɛ nɛɛ nɔ madɔ maŋ yaa oblahii kɛ oblayei fɛɛ shi akɛ wɔmiida amɛ shi jogbaŋŋ akɛ amɛwo wɔhiɛ gbele shi, amɛwo wɔmaŋ hiɛ nyam jogbaŋŋ diɛŋtsɛ. Anɔkwale sane, ŋmɛnɛ nyiɛmɔ ni wɔnyiɛ kɛ jama ni wɔshi nɛɛ lɛ yɛ fɛo tsɔ. Afi nɛɛ nɔ lɛ efee srɔto ko. Ejaakɛ tamɔ bɔ ni awieɔ, be ni wɔmaŋtsɛ gbo efee tamɔ afee mɔbɔmɔbɔ hu mɔ ko baye wɔ. Nyɔŋmɔ dromɔ naa, be ni wɔtsɔ ni wɔfu lɛ toiŋjɔlɛ mli kɛ miishɛɛ mli, nakai miishɛɛ yɛ wɔmli aahu kɛbashi afi nɛɛ. Hewɔ bɛ ebala akɛ kɛ afi nɛɛ shɛ, esa ni wɔnya afi lɛ he. Ni afi nɛɛ diɛŋtsɛ kɛ okwɛ kɛjɛ June mli aahu kɛmɔ July nɛɛ dani August nɛɛ bashɛ, Hɔmɔwɔ miije ŋma srɔto ko. Hewɔ eha ni wɔna miishɛɛ, kɔɔyɔɔ mli ejɔ, efee ŋa ni, hewɔ eha ni kɛ ofee nɔ ko diɛŋtsɛ, onuuu he, okɛɛ eka ni feɔ. Hewɔ afi nɛɛ lɛ anɔkwale sane, headwork ni wɔtee lɛ, efee srɔto ko. Ejaakɛ mi paa ni minyiɛ kɛtee Afuama, kɛ Lɔgɔŋ Sakenaa, kɛbatsɛ, kɛbaku sɛɛ, kɛba maŋ yaa. Chale, afi nɛɛ lɛ, wɔ afi lɛ sɔ. Wɔje shishi kɛ miishɛɛ, ni wɔnyiɛ akɛ wɔbaagbe naa hu kɛ miishɛɛ. Manyɛ, ni ofee yoo fɔ yoo, ni tsɛlɛ dromɔ, be kukuoo ni ka wɔhiɛ, oshiki fɔɔ be ni. Mɛni ŋaawoo fioo oyɔɔ kɛha oblahii kɛ oblayei abii lɛ, maŋ yaa bii kɛ Ga Mashi fɛɛ, kɛ Ghana maŋ muu fɛɛ, mɛni ŋaawoo fioo oyɔɔ kɛha amɛ? Ejaakɛ ofee yoo fɔ yoo. Yoo, lɛɛlɛŋ, oshiki be amli nɛɛ, nɔ ni wɔyɔɔ fioo ni yɔɔ pɛ ji, ni makɛɛ titri lɛ wɔ oblahii lɛ, ni ji oblahii lɛ ni ba kpaako lɛ, wɔmiikpa amɛ fai. Lɛ shɛŋ be nɛɛ mɔ ko eetao, taflatsɛ, bo dɔŋŋ oyaatao nitsumɔ oha lɛ, oyaabi nitsumɔ oha lɛ. Ejaakɛ bo okɛ ogɔnti baama nɔ dani nitsumɔ ni etaoɔ mli ni ebaana. Shi nakai mɛi kɛ efee nakai ni eba lɛ nakai, kɛ eshɛ nitsumɔ ni hiɛ bɛ sɛɛnamɔ, nitsumɔ ni kɛ hiɛkpatamɔ baa, amɛbaashi amɛbii lɛ yɛ shia, ni amɛbaa amɛbatsɛ wɔbii lɛ, ni amɛbaaya ni ayafa amɛ kɛgbele ku lɛ kɛkɛ wɔbii lɛ gbo. Hewɔ ŋaa ni mikɛha amɛ ji, kɛ mɔ ko, politician ko fɛɛ ko ni baaba ni ebaaba akɛ ebaakɛɛ, yaa police station biɛ nɛɛ, yaafee basabasa ko yɛ jɛmɛ, bimɔ akɛ nɛgbɛ bi lɛ yɔɔ. Mɔ fɛɛ mɔ ko, no pɛ obi lɛ akɛ papa, no kɛ miyafee polling agent, miyafee nɛkɛ, miyafee nɛkɛ, bo hu nɛgbɛ obi lɛ yɔɔ. Ejaakɛ shi kɛ ena nii lɛ, ekɛbaaya eshia, ekɛbaa oshia. Shi obaadamɔ shi ni obaabolɔ kɛ klante kɛ nibii baje mli abaapila bo. Nɔ ni ebaaba akɛ owekumɛi pɛ ji kpoo. Kɛ ona hu ebaaya adeka ni akɛfu bo. Egbe naa, kɛ oyɛ bii ko oshi amɛ, nɔ ni amɛbaaye, nɔ ni amɛbaanu, bɛ kɛ oŋa ko lɛ oshi oŋmɛ nɔ, kɛ owu ko lɛ oshi oŋmɛ nɔ. Hewɔ nɔ ni makɛɛ oblahii lɛ kɛ oblayei lɛ fɛɛ ji, mɔ fɛɛ mɔ, NPP jio, NDC jio, GUM jio, Cheetah jio, CPP jio, Ayariga the Cough jio, mɔ fɛɛ, Abalolo, eko yɛ mli Abalolo. Ɛhɛɛ, kɛ Butterfly ni ji Aflamflamtɔ. Nyɛbia amɛ akɛ, nɛgbɛ amɛbii lɛ yɔɔ. Kɛ amɛnyɛ amɛtsɔɔ nyɛ amɛbii lɛ, ni amɛbii lɛ futu nyɛ lɛ, lɛ amɛnyɛ sane. Shi kɛji amɛbii futuuu nyɛ, nyɛyanyɛ akã shi. Misɛɛ nɛɛ minu ni politician ko wie akɛ, lɛ kɛ eyafɔ oshiki lɛ pɛ ebaaya shia eyawɔ. Nɔ fɛɛ nɔ ni baaba yɛ jɛmɛ, ebɛ jɛmɛ eko. Hewɔ mikɛ enɛ wo wɔbii aŋaa ni amɛna akɛ politicians lɛ ni amɛnyiɛ amɛsɛɛ, amɛmiitao amɛhiɛkpatamɔ, amɛmiitao amɛhiɛ ashishwiemɔ. Hewɔ mɔ fɛɛ mɔ ni baatsɛ amɛ, amɛbi amɛ akɛ nɛgbɛ nyɛbii lɛ yɔɔ. Kɛ amɛbii fata he lɛ, amɛnyiɛ amɛsɛɛ. Shi kɛ amɛbii fataaa he lɛ, wɔ hu wɔbii lɛ, mɔ fɛɛ mɔ aka shi lɛ, kɛ eya vote lɛ, eshi polling station lɛ, ni eya shia, ni eyaka shi ni ewɔ. Kɛ abaatsɛ, abaatsɛ yɛ radio lɛ mli, ebaanu eko. Mɔ ko akaya polling station ko, ni eyafee basabasa, ni eyafee nɔ ko nɔ ko nɔ ko yɛ jɛmɛ. Ejaakɛ shi jeee opapa yaye MP lɛ, jeee opapa ji president lɛ. Hewɔ wɔmiikpa amɛ fai, amɛhiɛ wɔ naakpa. Kɛji amɛtee ni amɛŋmɛɛ wɔ, ebaahao wɔ. Ejaakɛ ekolɛ nɔ ko pɔtɛɛ yɛ amɛmli ni amɛkɛbaatsu kɛwa maŋ he amaŋ nɛɛ, aloo amɛbaatsu kɛwa Ga Mashi. Tamɔ bɔ ni wɔ Ga Mashi lɛ, efee egbɛ ni Nyɔŋmɔ dromɔ naa, kɛ okwɛ afi nɛɛ, ŋsa afi lɛ po wɔyeee moŋ. Shi kɛ okwɛ afi, ŋsa afi lɛ kɛ afi nɛɛ, ona akɛ Ga Mashi lɛ, Ga ema shi. Hewɔ ni Ga ma shi lɛ, wɔmiikpa Ga oblahii kɛ oblayei fɛɛ kɛ oblantai fɛɛ fai. Politics lɛ, kɛ afee a, use-ɔ jwɛŋmɔ ni akɛfeɔ. Otee shi kɛkɛ ni obaanyiɛ sɛɛ, hewɔ wɔmiikpa amɛ fai. Kɛ oyafɔ oshiki lɛ, ku osɛɛ, ni oba oshia, ni obaka shi, kɛ obaanu oŋa ashi fufui aha bo jio, bo diɛŋtsɛ obaashi jio, ni nyɛshi ni nyɛye, ni oka shi ni owɔ. Mɔ ko akaya ni eyafee nɔ ko, ejaakɛ amɛ oblahii lɛ, amɛhiɛ wɔ, amɛji wɔ wɔsɛɛ, ni wɔkɛbaakula wɔmaŋ, maŋ he nɛɛ, kɛ Ga Mashi fɛɛ, amɛji wɔ wɔsɛɛ, wɔkɛ bianɛ amɛdi politicians lɛ ni amɛŋmɛɛ amɛwala. Bɛ wɔ wɔŋmɛɛ nɔ ko, Ga Mashi, wɔŋmɛɛ nɔ ko, momo sa wɔwiemɔ elaaje. Hewɔ amɛkafee ni elaaje kwraa kɛmɔ shi. Tswa ni omanye aba. Manyɛ ewie fɛɛ. Enaagbee wiemɔ po kɛ eyagbe naa, etsɛ niyenii ko gbɛi ni nakai nii nɛɛ baatsi, fufui baatsi ni wala diɛŋtsɛ. Kwɛlɔ ni nyɛkwɛɔ wɔ yɛ Gbawe TV, wɔda nyɛ fɛɛ shi akɛ nyɛna tsui kɛ deka nyɛya wɔ nyɛmiikwɛ wɔ. Nyɛbɔa mɔdɛŋ akɛ nyɛbaaya wɔ Facebook lɛ, nyɛ follow wɔ, nyɛ like, ejaakɛ wɔyɛ nibii kpakpai akɛha nyɛ. Nakai nɔŋŋ nyɛya YouTube lɛ hu, ni nyɛ subscribe lɛ hu. Nɔ fɛɛ nɔ ni yɔɔ jɛmɛ, Gbawe TV wɔkɛɔ akɛha nyɛ. Maŋ yabii kɛ amɛda nyɛ fɛɛ shi.